Betara Semawang Putra Kelana Kidul. Assalamualaikum. Arah. Geser. Amuk, amuk, amuk. Arah. Mundur. Oh, gamaq inaq. Balik, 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 balik. Tidak boleh. Nah, apapun napi saq pesen siq wasit nggih, nenten dilanggar. Onyaq, onyaq, pacut bener. Ah. Bareh nyawer ariq, bareh, nggih. Wah, saq turun deh. Balik, balik, balik. Balik. Awas. Ndeq mangke posisi udah. Ndeq semani. Mundur. Coba pegambaran ini. Coba. Udah rame tepuk tangan, udah rame saweran. Coba iye te saweran rame silaq. Coba iye te saweran rame silaq. Oh, pengagum Tristan Sejati dari Ijo Banteng Lebu. Ronde kedua masih dulu. Coba pegambaran ini, nggih. Ada sampai, ya, pencari tamu, nggih. Nonton terus, setan. Nonton terus, setan. Pegambaran ini. Ada sampai. Penonton pun puas. Pegambaran, nggih. Jari deket taoq, untuk penyalin, untuk tukang penyalin, makin, nggih, terus, setan. Ampure. Ade tegawi, wiraga, wirasa, wirama niki nggih. Sekeq. Awas. Nah, iye pas pegambaran. Ene, ene. Wah. Balik, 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 balik. Pegambaran dulu, pegambaran. Pegambaran dulu, pegambaran. Pejaoan, coba pejaoan. Ndeq maiq lamun terus ketan, nggih. Nonton ndeq maiq. Ade saq solah, ndeq pedali taoq silaq. Aduh. Kita. Pegambaran, pegambaran. Sampai tari. Perempuan sejagat, boleh. Pak Ketua BKD, dua, telu, empat, lime, enem, pituq, baluq, dua, 10. Mana penggemar Tristan? Ini penggemar Tristan dari Ijo Pantai Gede, sawer. Ronde ketelu mangkin nike. Pejambaran, coba nunda pejambaran. Pejambaran, nunda pejambaran. Awas, nunda, awas. Jaga diri manene. Ndaq bareng menyalin tawang jaq kawak. Nah, iye pas jarak dia. Pas jarak, nah. Iye dah gerak. Ah, nah, nah, nah. Mundur, mundur. Nih, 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 kena. Nih, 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 kena. Pejambaran, coba datang pejambaran. Jarak 2 meter, nah. Nah, saling pelintuh, nah, ngono. Nah, nah, nah. Nah, ini. Balik, balik, balik. Balik, balik. Ayo penyalin ngatis. Side-side balik. Ronde terakhir mangkin. Ronde terakhir. Aduh, cobaan pejarangan semeton. Aduh, bagus, pengetis, penyalin, pejakaran. Balik, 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 balik. Oh, ya, oh, ya. Selamat, ya, Topan. Jaga jarak. Ya, nama.